Aha biro 15 by'okwezi kwa kashatu omwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'etaano, owaabaire ari omuhwezi wa rdc wa Mbarara, Moses Mwebesa akatwara Haji Dirisa Katende omu kooti arikumujunaana okwiba amabaare agaabaire gari ag'okukora enguuto ya Mbarara Ntungamo hamwe na n'oruguuto orwa Northern Bypass. Mbwenu eriizooba, kooti y'omuramuzi w'eidaara ry'okubanza eyaaba ekuriirwe Benjamin Seruwo yaasingisa Mwebesa orubanja obwo erikumujunaana okukoresa omukono gw'ekyoma obu yaabaire naakwata Haji Katende akahendera ahendekire okuguru. That harm was caused unlawfully. From the evidence on record, the accused did not offer any clear explanation why he assaulted the complainant to that extent. In fact, the accused denied ever assaulting the complainant. The complainant said upon demanding his money while at police, the accused slapped him. Several witnesses testified to have seen the accused slap the complainant. None of the witness alluded to any justification why the accused slapped the complainant. Omu mishango etwire nehurirwa hamwe na n'obujurizi, Haji Katende akagambira kooti ngu omu kumukwata bakamwibaho miriyoni ibiri n'ekicweka omu mushango ogubuzire obujurizi hamwe na n'okumukwatisa omukono gw'ekyoma ekimurugiriireho okuhendeka okuguru. The complainant said upon demanding his money while at police, the accused slapped him. Several witnesses testified to have seen the accused slap the complainant. None of the witness alluded to any justification why the accused slapped the complainant. Omuramuzi Serwo yaasindika Moses Mwebesa omu kihome okuhitsya nyenkyakare obu baraamushomere ekifubiro ahabw'okuba eriizooba ab'orubaju orwa Haji Katende baaba batari mu kooti. Matter adjourned to 8th July 2023, 8th June 2023 for mitigation at 9 accused convict remanded to the. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.